liyacsr lasr fin acn Ela, kuh in karihngihn lowos. Kuloh ma luhlahp, mwet Pauni, Merry Christmas. Ac finne kuh kuht in lohng sin mwet wiyacsr fin acn Tafunsak, muhtwacwacack Tafunsak, Lelu, Malem, ahksahfye mwet we. Merry Christmas, kuloh ma luhlahp nuh sin mwet wiyacsr, lasr fin acn Eklac. Acn se inge, fin kuh, in kuh in ahksahfye tuhkweni lasr sin mwet mahtuh lasr, kuhtuh nuh met orwaclah on in Christmas. Nga etuh muh yac 50 wi pac. Ahkfuhlwact Sacnri sahflah lasr ke yac 2025 pa mihsenge. Akihlen kowos nuh kwewa. Chorus sahflah, nuhnak muhnahs kowos forma nuh met ah, kuht ac tuyak ahksahfye benediction. Yes, nga mwet mahtuh. Kom na pacl wosasuc, kom na pacl.